Ahmedabad Air India ni plane crash ngmani yagulo Delhi thanai Air India ni birkhung haino hai emergency landing Thailand khlainani nangkha Ahmedabad belakino kiri mshing Air India ni birkhung crash ngmani patimani yagulo no Thailand emergency landing khlainani nangfiruka Delhi ni Fashing thanai Air India ni birkhung Koktuma Shaiman Katini Fashalo Punjarabo Thailand Nishimi Delhi thanai Air India AI-176 flight Khabel jagai kha mitik jaglai flight bishingo bom tonguna hnai emergency landing ma khlaika Thailand ajorabo flight bishingo tongmani khorok sara bachi passenger landing khlaimani yagulo no bishingo tongnai passenger rokno khoroksa ke tikhlai laika tei birkhung no cheri nai lekha Air India ni sebok khlainai shaikna rakha birkhung bishingo bom tongo hnai boroni thani koktoma sokpaimani ulo borok passenger rokni kokno wansugui emergency landing khlainani bagai yapri romnani nangkha piaba tabok sak jora tei cheri nai mungni bisingtei mungsapano flight bisingo naitugui kariui maniakho o patimungni yagulo birkhung bai thanglaiso khlainai rokni khau belaikeno kiri koro hablaija piaba tangbedikni phasingtei kokri jakha passenger rokni safety jotni slide nangkukmani tei borokni safety ni bagai mungsapano risk nawi manglakhne haipano tongko sangtongnai lukurok samung nangjagai samung tongmani jarai birkhung bai thanglaiso khlai tonglayo piaba abo haike kiri mshingsa patimung patiwi tongmani jarai thanglaiso khlaina phano kiri laijak lukurok kubui da birkhung bisingo bom tong haike ba ereng da angkhana pia koktomani bisingtei sawimanka tabok sakjaratei birkhung bisingo cherenai muni samung khlaima yagulo mungsapano naitugui kariwi maniakho